Wah, wajib aja, wajib èngkar. Ngèngkar da'wa ala yadihi. Bân masyhur ponapa hasèl buktè tabbhâng ala yadihi, ta' sè buktè ka orèng ghellâ'. Wa in khalafa walidayhi, bân sajân ta' noro' parèntana rèng towa duwâ'. Dhâddhi ajhâr ilmu tasawuf panèka makè èsala'aghi orèng towa duwâ', ta' dhusa. Ètembus sanèka. Coma carana pabhâghus ka rèng seppo duwâ', ta' ollè kerras. Aghâbây alasan sè bhâghus. Makè lè ta' bâgi wajib, wajib tar nèka. Hasba ma nassa alaihi ghairu wahidin. Sakèng sesuai sè nontowaghi ghellâ', ala sè bânnè ghun sèttong orèng. Conton kal Bilali, ai kal Imam Bilal, wa Sanusi, wa ghairihima. Tapè malarat sè sadar enga' nèka. Sè bânnya' orèng ta' èbâghi sè binè' la ta' mangkat. Padahal sampè' rèng towa ta' mangkat, wajib tembus nè. Èngghi sè rèng ta' abân ta' tekad. Bânnya' sè pegghâ' nèng ghânèka. Gagal, masa. Itu orèng. Pertahanaghi usaha ngartè. Ngartè panèka sèlènan dâri Allah Ta'ala. Dhâddhi, Syekh Sanusi, an-nafsu, nafsu nèka, idza ghalabat, nalèkana mennang padâ nafsu, kal adu, padâ bân moso. Idza faja'a, nalèkana ngerjhât, tajibu mujahadatuhu, wajib merrangè nafsu. Mujahadatuhu, wajib perrangè. Lè carana merrangè, lè isti'anatu alaiha, selalu nyo'on pertolongan ka Allah Ta'ala atas bisa merrangè nafsu. Jhâ' bâ' nyo'on pertolongan. Wa in khalafal walidaini, mesti jhân ta' cocok pamangghi rèng seppo duwâ', èsala'aghi tembus pagghun. Sanèka. Kama fil aduwwi idza baraza, akantha ngadhebbhi moso nalèkana tageppok bân moso. Adhâbu dâ' ka keterangan nèka dalam kitab karanganna Imam Jaziri. Nèka. Kodhu èpertahanaghi nèka. Wa khatiru wallahu a'lam. Rabbi fa